Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah yang terhormat, sekian lama, mungkin rab sibuleuen lé geutanyoe tidak pernah berjumpa. Mungkin jinoe ka trok lom watèe ulôn tuan. Beuet mingguan geutanyoe dalam sibuleuen sigoe. Lam minggu nyoe ulôn tuan mungkin minggu keue laén lom. Mak ngon ayah nyang ulôn tuan muliakan, pada kesempatan nyang singkat nyoe, ulôn tuan neuk peugah bacut teuntang nasihat ataupun wasiat yang pernah disampaikan oleh Saidina Utsman yang tertulis dalam kitab Ayyuhal Walad. Pernah dipeugah oleh Saidina Utsman, "La tadzuqu ni'matad dunya illa bi'ibadatillah. Wa la tadzuqu ni'matal akhirah illa bimahabbatillah. Wa la tadzuqu ni'matal jannah illa bi ru'yatillah." Mak ngon ayah nyang ulôn tuan muliakan. Neupeugah oleh Saidina Utsman, "La tadzuqu ni'matad dunya illa bi'ibadatillah." Kamu tidak akan pernah merasakan kenikmatan dunia kalau bukan dengan menyembah Allah yang Maha Esa. Pakon pernah, pakon geupeugah lagèe nyan oleh Saidina Utsman? Memang kenyataannya memang begitu dong. Udép geutanyoe terasa susah sabe-sabe. Terasa gundah jiwa teuh. Kalau memang lé geutanyoe hana toe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Le that-that teungku takalon. Ureueng ladôm kaya neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi hantom pernah neusujud kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapi udép nyan kadang-kadang sia-sia. Meuawa nyang besar tanyoe. Jadi kiban cit supaya jiwa geutanyoe terasa tenang, tidak lain dan tidak bukan, hanyalah dengan menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Karena neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, hikmah geupeudép geutanyoe, "Illa liya'budun," neupeugah lé Allah, cuma untuk beribadah kepada Allah. Itu jati diri geutanyoe yang sebenarnya. Maka meunyoe memang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala ka leungkap, ka tapenuhi lé geutanyoe, baru lé Allah Subhanahu wa Taala neublé rahmat-rahmat laén geutanyoe. Nikmat geubri lé Allah. Tapi jalannya beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Teuma oleh nyan, dalam beribadah, kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, bèk tuwoe dan putra. Oleh beribadah harus diiringi dengan yang namanya keikhlasan dalam beribadah. Maka kenapa kan? Karena neupeugah oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Yang memang lé geutanyoe bersungguh-sungguh, ureueng-ureueng yang bersungguh-sungguh pada Kami, neupeugah lé Allah, akan Kami bukakan jalan Kami. Sidroe ureueng teungku sulok, sidroe ureueng teungku kaluet. Bèk tameulumpoe teungku watèe ka lheueh sulok, ka lheueh kaluet, nyan ka trok ureueng jak balek-balek jaroe. Ka trok ureueng jak peureugang seudeukah, ka trok aneuk jak peureugang aneuk miet, ka trok ureueng jak peuleueh kaôi. Nyan bèk tameulumpoe. Kiban cit, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang yang bersungguh-sungguh pada Kami, kata Allah, akan Kami bukakan jalan Kami. Itulah jalannya dalam beribadah lé geutanyoe harus didasari dengan yang namanya keikhlasan. Watèe ka na keikhlasan yang diberikan oleh Allah bak geutanyoe, nyan baru watèe deuhlah keuramah-keuramah yang memang kadang-kadang hana neupeudeuh oleh Allah bak hamba-hamba yang laén, tapi lé Allah bak geutanyoe neupeudeuh. Seperti halnya yang pernah disampaikan, yang pernah dirasai oleh Syekh Syibli. Syekh Syibli orang yang memang sangat alim, bahkan beliau adalah seorang yang aulia, bisa dikatakan. Bansa boh uroe neuteubiet dari rumoh, meurumpok lah ngon sibak bak mamplam. Deungon izin Allah, neupeuleumah, neubuka hijab lé Allah. Sehingga bak mamplam teuseubut jeuet jipeugah haba. Ikheun lé bak mamplam, "Subli, soe göt akai lôn ngon gata, Subli?" Geuseuôt, geuseuôt oleh Syekh Subli. Peue teuma geuseuôt? "Hai mamplam hai, göt that-that akai lôn ngon gata. I gata urusan taduek sagai, nan tamboh-mboh sagai. Ka hana neupiké ibadat. I lôn tuan, uroe mita nafakah keu aneuk ngon peurumoh. Malam lôn beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. I gata hana." Geuseuôt lé bak mamplam, "Subli, kon Subli. Göt that-that akai lôn ngon gata, Subli. Di lôn Subli, barokon teumpat lôn ka inoe Subli. Di lôn barokon bak ma ku. Dudoe icok lé manusia, ié jutho, rhot meudumpok u yup, icok isék kulét. Lheueh isék kulét, isék sasoe, pajoh sasoe. Oh, watèe ka biasa, ilheueh hana aneuk. Watèe ka hana puléh lé, baru tiek-tiek teunoe. Itiek lé tiek teunoe ujeuen rhah mata uroe tot. Ijak ureueng igibloe-gibloe. Sehingga meutanom keudeh dalam tanoh. Watèe teuneuk beudôh, barô bacut beudôh, ka jak nimiet-nimiet pucôk. Watèe ka rayeuk bacut, ka jak ureueng ka icreue ka meuganggu gob jipeugah. Macam model. Tapi watèe ka rayeuk, ka rayeuk, tapi teutap lôn Syekh Subli lôn muboh kepada manusia. Ka hantom hana pernah Subli. Sakén beungéh that-that lôn Subli. Teungoh lewat ureueng sampai lôn peurubah droe ateueh ureueng. Hana muboh lé, ka jeuet. Tapi han Subli, nyan ban göt akai lôn kheun bak mamplam. Beudôh Syekh Subli dalam keadaan air mata nyang berlinang, jak lom. Teungoh jak nyan meurumpok lah ngon aneuk batèe, aléh aneuk batèe, aléh ma batèe boh. Sang rayeuk bacut, ma teuh. Jadi, ikheun lé, deungon kehendak Allah, aneuk batèe cit peugah haba. Ikheun lé aneuk batèe, "Subli, soe göt akai lôn ngon gata Subli?" "Göt that-that akai lôn hai aneuk batèe. Di lôn aneuk batèe, malam lôn beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, uroe lôn mita nafakah keu aneuk ngon peurumoh. I gata hana, taduek-duek keudroe sagai na. Subli, kon Subli. Göt that-that akai lôn ngon gata. Di lôn Subli, barokon ka inoe teumpat. I lôn barokon ideh batèe iliek teumpat ku. Ideh lam gunong teumpat, lam glé rata sagoe. Tapi beudôh manusia cok batèe peuék lam moto, trok lam moto, ba keudeh bak teumpat glé-glé batèe, ipeuanco lé Subli. Oh lheueh peuanco-peuanco cok ba bak rumoh ureueng. Oh lheueh ba itak lam beuton. Icok, icor keu bintéh. Tapi hantom pernah dalam keadaan lagèe nyan Subli. Teungoh éh ureueng malam nyan, lôn peurubah droe ateueh ureueng. Hantom pernah Subli. Nyan ban göt akai lôn ngon gata Subli." Watèe nyan Subli meutamah brat lom klik teungku. Beudôh Subli jak lom keudeh u blang. Trok u blang keudeh, nyoe jameun-jameun teungku, nyoe istilah tanyoe mantong tarek nok, mantong meu-ueng ngon keubeue. Watèe teungoh meu-ueng-ueng nyan, deungon takdir Allah, keubeue juga jeuet peugah haba. Peue peugah lé keubeue? "Syekh Subli, soe göt akai lôn ngon gata Subli?" Masih deungon jawaban nyang sama, keubeue, "Göt that-that akai lôn ngon gata. I lôn malam lôn beribadah kepada Allah, uroe lôn mita nafakah keu aneuk ngon peurumoh. I gata hana begitu pun, ibadat tuan hana, gata beutôi." Bak watèe nyan, iseuôt lé keubeue, "Subli, kon Subli, göt that akai lôn gata. I lôn Subli beungoh ka tapeuteubiet lé gata lam uweue. Hana lôn teumé pajoh makanan beungoh ngon aneuk ngon peurumoh, hana. Poh 7, tru, buka pageue, buka jeuneurob, teubiet. Ba u blang, meu-ueng u blang. Oh watèe ka trok poh 12, i gata Subli ka trok ié babu di lé peurumoh teuh. Oh poh 12, i lôn takheun sagai bak lôn, nyoe pat ateueng rot. I gata mangat taduek ngon peurumoh takhém-khém lé nyang bunoe hék gadôh hék. I lôn hana. Adak meudeh meunyoe ka brok that akai lôn Subli. Teungoh taduek i gata dua ngon peurumoh takhém-khém nyan. Adak meudeh kon jeuet lôn pok ju rangkang beumeutumpok lam blang. Tapi han trok lagèe nyan Subli. Göt that-that akai lôn." Makanya teungku, Meunyoe geukheun lé gob Teungku, lagèe keubeue kai. Bèk beungèh Teungku, bèk takheun cit nyoe keubeue. Hadirin sidang jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah. Kembali kepada dasar bunoe, yang harus geutanyoe ambil kesimpulan artinya apa? Lé geutanyoe tidak akan pernah merasa senang udép lam dunia kalau bukan dengan menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh nyan, dalam dunia beribadah harus didasari dengan yang namanya keikhlasan dalam beribadah kepada Allah. Karena dengan ikhlas tersebut oleh Allah akan membuka peue-peue mantong yang kadang-kadang hana dibuka oleh Allah.